Ta kawi aram na nangkha. Kokla. Ha? Ta khiklai do. Oi. Ni BMW. Tong tong. Oh. Oh. Omo rok tei kaya tong. Ari, ari, ari. Ei, tam thok ta. Borok bo joto norok phaimani. Je phaima jaga chwng sok paikha. O hasam pura bo tola. Naisigwi naikha hwnkhe tongthokya tongthokthok. Hwnkhe hai phano thangwi naikhe na jaga bahai tora tongthok. Tabuk hwnkhe je o aroni chwng aroni ongkhor phaimani o aro. Hwnkhe line line borok tini phaijak no nuk phai, phaiyani phaimani. Borok bango aro 10-12 jona hwnkhe na hwnkhe. Oro tam kai, oro tam kai thamo? Oro hwnkhe segun. Omo bagan wngnai. Pura bo segun ang mai ai huk se khaina naikhe na hinwi tongo. Omo chugo. Tamkhe kawi aram nango. Ani bokhorok khajak. Tangkhe hasik phaikha hwnkhe omorok khana nango. Omo jaga bai chwng gothogwi tongna nango. Aboni bagwi chwng gamsa pakori hino bono hai diba pakori khana nango chwng. Khaigena. Om tao yang do. Yang khe borok ongkhor tongo. Yang kuchuk. Yang tola. Je ongkhor ya bo saimiya. Chwng takra wngwi se ongkhor mano. Je normal boy le tei ongkhor maya. Normal chwla ta. Je kirinai bo tei ongkhor maya. Je kirinai bo ongkhor maya. Omo je lama wng tongkhai da. Tei kun jaga tei lama thana kwrwi. Gayang tei hingke amo guri se thango kangke. Hingko obo tola. Omo kunu yang kawi thangjanai kwrwi. Or tabuk ongkhorwi se ma thanganai yang. इसको कहा जाता है डेंजरस खिलाड़ी। Ongkhorwi paikha, kun mote risk kaino. Bono yago tamo tong speaker gan tamna nai, ongkhorko. Bade, bade. Ya, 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 ya. Takhwi kobo twisa, je chwng phaimani lama bonta. Twiyo. First, obo kwnwi kwchar sing khana. Omo tamjaknai. Tamkhe kisa siring bo pher pher wngwi. Bes aswk wngya ta, bro brain hai wngna bana. Gan tamna. Gan khna lai gana hai da. Hingke je watwi teibo kwbang kwbang watwi wa o. Hingke bo thugwi thango je phainai hingke bo sai mano. Tamkhe tini first time bwla. Tini first time means first day. Tini oro phaimani ta. Hingke omo hai. Hingke watwi rok aswk waya kho bwla. Watwi ni season phano watwi aswk waya kho hingke twi bo kom no. Hingke yong khorang to khwnai tongna, oro bwswk khe yong khorang wng tong. Je yong khorang khwna togo. Yong khorang khwna lai gana swrapsa. O twi o phaiyani phaima sing khe kisa tukui nai gana. Tukuna da na? Baro tukuna da? Tuku di ha. मजा तो है। ये नजारा देखो, यहाँ मजा मिलेगा कि नहीं? अगर मजा लेना है तो मेरी तरह इस तरह। ओहो! क्योंकि कभी-कभी डर भी लगता है, क्योंकि अभी तो बारिश का मौसम, बारिश इतना ज़्यादा गिरा नहीं है और यहाँ पानी भी थोड़ा कम ही है, इसलिए इतना डरता नहीं। जब पानी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, तब हमको डर लगता है। जो होने है, होने दो, हम ऐसा ही चले जाएगा मस्ती में। ठीक है, फिर अभी दूसरा जगह चला जाता हूँ इस तरफ। तो गलत है तो माफी करो। बन के निकला। ये है हम लोगों का जो जंगल है, ऐसा है नजारा। लाइफ में कुछ करो। Mokol bai naiye amswk. Jodi baithang borok oro sokpaikha hwnkhe bwtwi wng je sokpaijak hwnkhe bo saimano. Oroni feelings. सबका सब पत्थर है, सख्त सख्त वाला। O je gua bisingo habwi nai gona tabuk. Tamkhe watwi jora hwnkhe khaijing sama haino o jaga o mane par wngwi phaimya amswk jora rok wngkha ta khaklap jora rok twi. Iko oro o buphang kwlaijak mane oro buphang sakani kwlai kheno o sakani. Hwnkhe oro tong tongkha borok line yang tongkha. Malai je mai. Pura bo tamo nai kophon no. Kophon no omo hamang sing tong sibile. Ang khe rang. Ye ye. Halai gana tei bwskango. Bwskango tamo tamo nuk. Nailainai chwng tabuk abono. Obo hwnkhe yang ah jagani twi pungwi phaikha hwnkhe yang beglai do. Tamkhe omo ekdom twi thanda. Hwnkhe omo nugya da omo twi phaiwi yang khailwngmang twi phaimang phaimang twi kwlaimang love phai wng thangkha. Ang je oro mokol baithangno nukma khe omo love phaima tongo do iko. Pura bo twi kwlaimang omo yang twi phaio ta yang twi khe. Hwnkhe chwng tabuk. Oi re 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 re. यहाँ में तो फिसला फिसला है। Go. Obo hwnkha hwnkhe twi kwlaima jaga do. Oro o tukunani hinwi uansuk tongma ta. Omo tam bubar wngkha aswk phurcha bai khe saimanya. Hwnkhe obo naidi. Yang jotono omo twi kwlaio. इसको कहा जाता है हमारा त्रिपुरा का waterfall है ये। Yellow colour na orange colour, orange होगा ना, orange colour है। Tabo jaga o tukui nai gana je pang thung. He da? Baro? Kisa ongkhor nai gana tukuna na. Hwnkhe oro tabo ongkhorwi twi bwswk thanda. Hwnkhe norok bo phaikha hwnkhe oro hapna muchungana, hwnkhe hapgana. आप लोग देख सकते हैं, ये उधर नहाने जा रहा है। Jesa phuru phano oro phaikha hwnkhe kuchuksa kaya le ang ma thangya bo hai se. Tini ऊपर चढ़ेगा? हाँ? ऊपर में। ऊपर चढ़ना तो मन है, क्योंकि देखता हूँ आज। चढ़ पाता है कि नहीं? तू भी चढ़ेगा? अगर कोशिश करता है, तो सक्सेस भी होगा ये। पानी कैसा है? ये स्विमिंग, ये है हमारा गोवा। गोवा का पानी इस तरह है, देखो, बहुत अच्छा है। ऐसा मजा घर में बैठ के कोई मिलने वाला नहीं है। इस तरह से जंगल में आने के बाद मजा ले लो, इस तरह, इस तरह। या! या! मजा लेना है तो मेहनत तो करना पड़ेगा, है कि नहीं भाई लोग? अभी कैसा लग रहा है? अभी कैसा लग रहा है? अभी बहुत मजा लग रहा है। मतलब अंदर से क्या फील हो रहा है? फील बहुत अच्छा हो रहा है, जैसा कि हम लोग, ये जंगल नहीं है, ये सब पार्क है, गोवा का पार्क, ऐसा फीलिंग्स फील कर रहा है। ठीक है भाई। Kebo kebo oro phaiya hwnkha hwnkhe phai nai baidi. Tamo wngwi, tamni ang saka sai de man, mane chini uansukmung, chini feelings abono change wng thango. Hwnkhe oro tukukha hwnkhe teibo thanda wngo, nwng jesphang kolom di, jesa kam phang khai di, nwng muya phano phai di bolongo habwi, hwnkhe kolomwi पसीना निकलने के बाद यहाँ आ जाओ, इसके बाद इस तरह से गिर जाओ। देखना है, देखना है, हाँ? ये ताकत देखना है। या! Bahai wng tong? हाँ? Thik no. कैसा लगा है भाई लोग? देखो। कैसा लगा? हाँ? सिक्स पैक आज नहीं देखने वाला है, दिखाऊंगा अगले आने वाला वीडियो में। Six pack, मेरा भी सिक्स पैक है, जैसा सलमान खान का सिक्स पैक, मेरा भी है सिक्स पैक। या। Tamo belai khe belai wngkha khe bo. Pa, pa, pa. बहुत मजा करूंगा। क्योंकि बहुत मजा लिया है आज। Aram nangkha. Tukugo watwi phai tongkha ta tai khe iko. Pura watwi kwlai tongkha. Hingke o bisingni bagwi watwi aswk saimaya ta oro. Tamkha ani je mic hindi, je ani camera khai tongmani hindi siwi tongkha. Hingke aram nangkha. Hingke aswk hachal phainai omo hai jaga rogo judi enjoy khlaiya tongthokya hingka hingke wngya ta. Hingke aboni bagwino je bwkha phaimani, kana muchung khe ma kao, hingke tongthokna muchung khe ma tongthogo. Mwsana muchung khe ma mwsanai, rwchapna muchung kha khe ma rwchapnai. Kwlaina muchung ya hingke oro ma kwlainai, himna rwngya hingke. Watwi khe bohot bangjak tabuk. Haiphano je manjakmani manjak thung. अभी बारिश गिरना शुरू हो गया। ओए होए होए। अभी बारिश गिरना शुरू हो गया, ये देखो। गिरने लग गया है। ओए ससला, the paper tu kadai. Paper. Ai, srap to tonglai na. Srap to tonglai na. क्योंकि यहाँ में तो अंधेरा है, बहुत अंधेरा है, जैसा कि रात हो चुकी है, घर में बैठा है, कोई लाइट नहीं है। तो ये देखो, बारिश गिरा हुआ है। मेरे पास कुछ बैग भी नहीं है, लेके नहीं आया। और क्या बताऊं, कुछ प्लास्टिक वगैरह, प्लास्टिक तो है, जहाँ हम लोगों ने पानी का बोतल डाल के लेके आया था, तो उसी से काम होने वाला नहीं है, इतना बारिश गिर रहा है, तो यहाँ रोकना पड़ा इतना अंधेरा में, क्योंकि ये सारा सामान सब भीगने शुरू हो जाएगा, इसलिए सेफ्टी चाहिए, सेफ्टी हर इंसान को। ये देखो बारिश, पूरा का पूरा बारिश गिर रहा है।